Ecce iam venit plenitudo temporis, in quo misit Deus Filium suum in terram.